Bismillahirrahmanirrahim. Lecture number 16, book 2, lesson number 5 on destroying books, part 2. Question number 7. Describe the author's midnight venture to throw the books in the river and the suspicions which his action were likely to arouse. मुसन्निफ की दरिया में किताबें फेंकने की आधी रात की मुहिम जोई बयान करें और इसके इस अमल से जन्म लेने वाले इम्कानी शकूक व शुबहात बयान करें। आंसर, ही पुट द यूजलेस बुक्स इनटू अ सैक। वो इन बेकार किताबों को एक बोरी में उसने भरा। ही केम आउट, वो बाहर आया, एंड रीच द बैंक ऑफ द रिवर इन द डार्कनेस ऑफ द नाइट, और रात के अंधेरे में दरिया के किनारे पहुंच गया। He feared, उसे डर था, that people would suspect him as a thief or baby killer, कि लोग उस पर चोर होने या बच्चा चुराने का शक कर सकते हैं। Finally, he looked around, उसने इधर उधर देखा, and threw the sack into the river, और बोरी को दरिया में फेंक दिया। Question number 8. How did he muster up courage at last to fling them into the river? उसने किताबों को दरिया में फेंकने के लिए कैसे हिम्मत या हौसला इकट्ठा किया। He thought that if he failed to throw the sack of books now, कि अगर उसने किताबें अब भी ना फेंकी, he would never walk with his high head, तो वो कभी सर उठाकर चलने के काबिल नहीं रहेगा। He finally mustered up his courage, आखिरकार उसने हिम्मत की, and threw the sack into the river, और बोरी को दरिया में फेंक दिया। Question number 9. Did he come to have a feeling for those books once he had got rid of them? क्या उनको उन किताबों से हमदर्दी पैदा हुई जिनसे कभी उसने छुटकारा हासिल किया था? या how did the writer feel about the books after throwing them into the river? मुसन्निफ ने किताबों को दरिया में फेंकने के बाद कैसा महसूस किया? आंसर, after throwing the books, किताबें फेंकने के बाद, the writer felt sorry for them, मुसन्निफ ने उनके लिए अफसोस का इजहार किया। He thought, उसने सोचा, that the innocent books would be lying lonely in the mud of the river, कि अब ये किताबें दरिया की कीचड़ में तन्हा पड़ी रहेंगी। What difficulty brought Jesse Square within the shadow of the rope? कौन सी मुश्किल मुसन्निफ को फांसी पर लटका सकती थी? He put the useless books into a sack. उसने बेकार किताबों को बोरी में भरा। He feared that people would suspect him as baby killer, कि लोग, उसे डर था कि लोग उस पर बच्चे को मारने का शक कर सकते हैं। For killing the baby he could be hanged, और बच्चे को कत्ल करने की वजह से उसे फांसी पर लटकाया जा सकता है। Question number 11. Why did the writer feel uneasy when he saw the policeman? जब मुसन्निफ ने पुलिस वाले को देखा तो उसे क्या बेचैनी महसूस हुई? The writer felt uneasy या frightened to see the policeman. मुसन्निफ पुलिस वाले को देखकर बड़ा बेचैन हुआ, डर गया, because he thought, वो समझता था, that the policeman might take him for a thief, कि पुलिस वाला उसे चोर समझ लेगा। Question number 12. Why was the writer worried about the splash? मुसन्निफ पानी की गूंज से क्यों परेशान था? इसका जी आंसर है, the writer thought, उसने सोचा, that the splash of water might create great problem for him, कि ये गूंज उसके लिए बड़ा मसला पैदा कर सकती है। He might be suspected and arrested, उस पर शक किया जा सकता है और उसे गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके सिनोनिम्स देखते हैं जी बोर्ड पेपर्स के साथ। स्लाइटली, अ लिटल,
تھوڑا سا، ہلکا سا. پیڈسٹرین راہگیر واکر. ٹریمپ آوارہ گرد ویگابونڈ. ایگنی تکلیف پین. ٹریمپ وانڈرر آوارہ گرد. ایگنی پین. سویگ اسٹولن گڈز چوری کا مال. اسکیفلڈ گیلوز. اب ہم بورڈ کے ایڈیمز اور وربل فریزز پڑھیں گے. 76 نمبر. ٹو پاکٹ این انسلٹ. بے عزتی برداشت کرنا. I could not pocket an insult and slapped him. میں بے عزتی برداشت نہ کر سکا اور اسے تھپڑ لگا دیا. To pull a long face. پریشان ہونا. He pulled a long face at his failure. اس کی ناکامی پر بڑا پریشان ہوا. To put up with. برداشت کرنا. I can't put up with this insult. میں اس بے عزتی کو برداشت نہیں کر سکتا. ریڈ لیٹر ڈے. خوشی کا دن. In our history 14th August is a red letter day. ہماری تاریخ میں 14 اگست خوشی کا دن ہے. ریڈ ٹیپ. دفتری تاخیر. My application fell a victim to red tape. میری درخواست دفتری تاخیر کا شکار ہو گئی. پریپوزیشن. Listen to my lecture. میرے لیکچر کو غور سے سنیں. Listen to ہوتا ہے غور سے سننا. He is blind in one eye. وہ ایک آنکھ سے اندھا ہے. Blind in ہوتا ہے اندھا ہونا. You should not be ignorant of law. آپ کو قانون سے لا علم نہیں ہونا چاہیے. Ignorant of لا علم ہونا. She is proficient in English. Proficient in means ہوتا ہے ماہر ہونا. He is not entitled to vote. Entitled to کہتے ہیں حقدار ہونا. وہ ووٹ کا حقدار نہیں ہے. پیسج نمبر 8. قائد اعظم مسلمانوں کے عظیم ترین رہنما تھے. دا قائد اعظم was the greatest leader of the Muslims. ان کا نام محمد علی جینا تھا. His name was محمد علی جینا. وہ کراچی میں پیدا ہوئے. He was born in کراچی اور سندھ مدرسہ میں پڑھتے تھے. And studied at سندھ مدرسہ. وہ بہت ذہین اور عقل مند اور بہادر تھے. He was very intelligent, wise and brave. انہیں مسلمانوں سے بہت محبت تھی. He had great love for the Muslims. وہ جانتے تھے کہ ہندو مسلمانوں کے دشمن ہیں. He knew that Hindus were the enemy of the Muslims. آزادی کے بعد وہ مسلمانوں کو غلام بنا لیں گے. After freedom they would make the Muslims their slave. انہوں نے مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا مطالبہ کیا. He demanded a separate country for the Muslims. پاکستان وجود میں آ گیا. پاکستان came into being. قائد اعظم پاکستان کو جمہوری ملک بنانا چاہتے تھے. The قائد اعظم wanted to make Pakistan a democratic country. Dear students, آج الحمدللہ ہمارا پارٹ 1 میں سے 5واں لیسن آن ڈسٹرائنگ بکس بھی مکمل ہو گیا ہے. پیراگراف بھی چل رہے ہیں. ایڈیمز اور پریپوزیشنز بھی ساتھ چل رہی ہیں. سینونیمز انہیں تیار کریں اور امتحان کی تیاری کریں. اوکے, اللہ حافظ.